Bang, sebelumnya aye mohon maaf bila kata nih, Bang, kedatangan aye ame Bang Asep ame orang Toba sate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata Bang Asep, Bang, orang tua umpamanya keramat dari dulu sampai sekarang dia ngomong kagak pernah nyakitin hati. Aye datang nih, Bang, ame Bang Asep ame orang tua dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama Bang Asep sama rombongan udah niat datang ke sini. Iya. Bang, kalau kata orang Selipi bilang kalau makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang Bang Asep sama rombongannya jauh-jauh niat datang kemari, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Bang, udah tahu, Bang. Gue belum tahu dia pengen nyari kontrakan apa pengen ngapain ke sini. Ya, lu tanya sama juragan gua. Pengen ngapain, Bang? Dia senyum aja. Oh, ada yang wakil. Ini babang sama ini. Bagaimana? Maksudnya? Abang pengen ngapain ke sini? Yang jelas pengen nganterin juragan gue duduk di pelaminan. Begitu. Iya. Siapa nama perempuannya? Mpok Putri. Po Putri. Iya. Po Putri yang mana? Maksudnya? Di dalam yang lagi beresin piring juga Putri namanya. Siapa nama orang tuanya? Nama aslinya? Iya. Bang, kasih tahu, Bang. Oh, Buset. Nyaris tak terdengar suaranya. Halus banget. Po Putri anaknya siapa gue tanya? Bapaknya, Bang. Oh, panjang banget. Anaknya Bang Pedi. Iya. Itu anak juragan gue. Iya, emang saudara lu bego. Buset. Kagak gampang begitu aja pengen dapetin anak juragan gua. Terus Harus ngadepin dulu jago-jagonya. Ada palang pintunya. Cepet banget. Iya. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di sini punya palang pintu belum tentu ngizinin Bang Asep masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, dapat perempuan Selipi kagak gampang begitu aja. Di sini jangan kata putri. Nenek-nenek lu colek berurusan. Ya, sama anaknya. Iya, sama lakinya masa sama gua. Bagaimana? Ya, jagoan yang kayak bagaimana yang mesti dihadapin? Abang pengen tahu? Pengen lihat. Abang boleh dengerin kepiting menjepit kerang. Kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping biar terang, ada jagoan Selipi satu persatu. Bang, maju, Bang. Iya. Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya Kali Semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya ini, gua sedikit gua buka permainan. Baik. Oh, iya. Lu kalau banyak-banyak datang ke rumah gua, Mau belajar silat, Bang? Bayar listrik. Lu pakai ngomong-ngomong. Bukan, Bang, belajar silat. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin beribu satu. Berapa banyak nih di TK Asia punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Asep yang bakal turun satu persatu. Yang mana, Bang? Maju. Gua bayaran gedean lu gue cuma. Bayaran gedean lu. Gue ikut maju. Gua ini kagak dibayar, tolong. Bayaran gedean gue. Ya, emang bener lu cepet gua 25. Jadi buka aib nih. Ini. Bang, punya tanam, Bang, tanaman sawi badan berase abis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Has, ha, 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 has, hop, hop, panas. Aspalnya panas juga, Don. Mana no? Mana? No. Kertas petasan, monyong. Ayo masuk, Pak Eko. Masuk, masuk. Bang, ini hari jangan banyak tanya, banyak cerita. Yang paling jago bawain kemari. Gue, Bang. Kan gue bilang yang paling jago. Kenapa pulpen cetek yang turun? Bukan pulpen cetek. Habisnya, Bang. Pelitik hutan. Gampang banget tuh. Pelitik hutan malu aja kalian kecil. Emang malu gede. Kendor. Lagi lu duluan yang mulai. Ya gua sebenarnya kagak tega nih lawan lu. Kenapa? Emang dulu rawe tempat. Disemurin, dikuningin, dikunyitin, dipilok. Badan lu gede juga, ya gue juga gak mau badan punya kayak punya lu. Nah iya, gua makan sop. Makan sop, sop ayam kelihatan dong. Sop, sop kaki, bukan bego. Sop sapi, sopek. Sopek. Agak kelihatan nih. Gue bilang dia mau tujuan juragan Kepani pengen ngapain? Ngantar juragan duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Oh, juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Gue dudukin di ambal. Ambalnya gue gulung. Di ubin. Ubinnya gue bongkar. Gue masukin kamar. Nah, gue ikut. Lah, ikut-ikut aja. Ikut-ikut aja. Emang apa? Mau ngapain lu? Mau ngintip. Belum tahu siapa gue? Siapa lu? Belum kenal siapa gue? Belum. Aji Tulen anak Selipi kalau pakai baju nggak pernah rapi. Emang baju nggak pernah rapi, bego. Lu tahu aja gosokan gue mati. Kesel ngecek kayak muka lu. Emang hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam tuh pengantin yang bisa juga kayak bintang film. Bintang film apaan? Mau tahu aja lu. Iya. Mau tahu aja. Bapak gue juga bintang film. Bintang film apaan bapak lu? Buta ngintip. Ya udah ini hari gua tutup. Emang hari-hari warnanya biru. Ayo. Pelan-pelan. Aduh. Lagi lu bukannya nunduk. Ada yang kayak gitu kan. Cium lu gue. Mengapa kalau cium? Latihannya kagak begitu. Bang Madon gimana urusan Bang Madon? Bungkus. Oh, gua urusan gua. Iya. Hei, ini hari jangan pakai lama-lama. Terus mendingan lu balik cari perempuan di kampung yang lain. Gue bilang gue pantang pulang sebelum juragan gue duduk di pelaminan. Oh, lu mau bikin runyam? Iya. Hei, buaya dalam telaga. Itu buaya bakal mati dalamnya. Terus Lu centeng muda di depan gua tentunya jangan banyak kayak banyak telaga. Sekali zap bisa mati bisa hilang nyawanya. jangan pakai lame-lame bang pelite sumbunya hitam dipasang buat nerang. Gimana mas? Ini hari jangan banyak cerita kita buktiin siapa yang bang kenapa. Eh, lu berantem depan rumah Pak RT lu. Kenapa? Kurang ajar lu. Lu jangan ngomong-ngomong ya. Ini depan rumah Pak RT lu masih berantem. Bacok ngakak gue. Gue. Buset. Yang terakhir kali. Lu galak ya Agus. Bapaknya. Bapaknya. Ntar dulu bang, itu baru salah simbol dunianya, masih ada simbol akhiratnya bang. Gua delime dikerok-kerokin, ada delman kagak brode. Syarat pertama bang Asep udah penuhin, masih ada syaratan keduanya bang. Puting bang syarat keduanya bang. Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun anak selipi belajar mengaji, lagu sikahnya tolong sedikit, ayo pengen dengerin bang. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا. وسلموا تسليما. Udah dah, Bang, cukup, Bang. Soal silat abang jago, soal ngaji abang sungguh luar biasa, Bang. Kalau begitu ayah sekeluarga cuma bisa bilang, Bang, manggah bukan sekedar manggah. Buahku ini dalam alapin. Ayah di sekeluarga bangga, bukan sekedar bangga. Calon menantu yang kayak Bang Asep yang ditunggu-tungguin. Ahlan wasahlan buat Bang Asep sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa ya. Bang Asep maju sendiri, Bang. Halo, buruan. Lu sama siapa lu? Kan ondel-ondelnya. Jalan, jalan, jalan. Ahlan wa sahlan kami ucapkan kepada rombongan keluarga besar Bapak Ferry Firmansyah. Lucu anjir tadi. Yang bawa buaya hati-hati, ada air, ntar lompat ke air loh. Apaan tuh? Kompor. Itu mobil mana itu?